Zachodzi, zachodzi, dziecko. Wszystkim pozdrawić mało Święty Piotrze i Pawle, święty Anany, święty Andrzeju, święty Janie. Modlitwa potów, którzy cierpią głód, i prośmy Boga, by nikomu na świecie nie zabrakło chleba. Modlimy się także o błogosławieństwo Boże dla wszystkich pracujących poza rolnictwem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Stworzycielu świata, rozkaż ziemi, aby wydała obfite plony. Niech ją uczynią urodzajną Twoje rosy i słońce, deszcze i pogody. Twoje to, Panie, posialiśmy ziarno, oddane Twojej opiece i opatrzności, skropione potem Twojego ludu. Chleba naszego powszedniego racz nam dać, Panie i nasz Ojcze. Nie zsyłaj na nas plag Twoich, mimo iż zasługujemy na nie, ale spraw, by wielkość Twoich darów rozpaliła nasze serca do wdzięcznego wychwalania Twojej opatrzności. Prosimy Cię o to, Boże, w Trójcy Świętej, jedyny przez Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, teraz i przez wszystkie wieki wieków. Amen. Zanim Wam pobłogosławię, bardzo dziękuję za przygotowanie tego miejsca.